الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда жакъа къуялъ бихьула киса-кирего мавлидал гьарулел. Ва гьединанго аварагасдехун бугеб рукьиги нилъеца загьир гьабулеб. Нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жуялъе весаби ругеблъи ва жиб-жиб жуялъе гӀаламатал рукӀи. ГӀицӀаб куцалъ нижее авараг вукьула абун жо тӀубалареблъи, нилъеца нилъер гьеб рукьи весабазда тӀадги лъун цӀан гурунани. Ще чанги инсанасда ккезабизе бегьула щетӀаца жиндие авараг вукьулевин абун, амма хӀакъикъаталда рукьурахъалъ дав чӀувугоги вукӀун. Нилъеда лъазе ккола лагъасе Аллагь вукьараб заманаялъ Аллагьасе лагъги вукьулевлъи. Ва нилъее Аллагь вукьи кинха лъалеб? Нилъее Аллагь вукьи лъала, «ХӀайя гӀала салат» абун, дов Аллагьасул рукъуре ахӀулев заманаялъ, нилъее цуялъул бакӀалда 27 нуха цӀикӀкӀун кириги кьулеб букӀун, ай цо гъурщидасаги 27 нуха цӀикӀкӀунги кьулеб букӀун, нилъ дов Аллагьасул рукъуре иялдалъун рукъуб нилъеца как бачӀуг. Амма рукъуб дос как балеб буго, аскӀуб Аллагьасул рукъги ахӀделаго вачӀа, 27 нуха цӀикӀкӀун кьезе буго абун, дов Аллагьасул рукъуве улев гьечӀо. Амма цо кӀиго гъурщица цӀикӀкӀараб жиндие даран щулеб бугунани, дов шагьар ахада бугеб базаралде улев ву, дунья батанщинаб гъинги бихьун. Цинги нуеца халабе, къиямасеб къуялъ махӀшаралде рахъараб заманиялъ, нилъер лугбиги Аллагьас кӀалъазарураб заманиялъ, ва нилъеца нилъер рукьиги загьир гьабураб заманиялъ, 100 батӀияб хӀужжа Аллагьас нилъее бачиларищ? Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалелдасанги: «ИгӀлам, дуда лъайила, аннал махӀаббата, рукьи, яддагӀиха куллу ахӀад, жив-жив чияс дагӀба балеб бугила гьеб. Аллагь вукьула, авараг вукьула, асхӀабзаби рукьула, вализаби рукьула, шайихзаби рукьула», – абун. Ще дагӀба базе бигьаяб жо буго, ва ма асгьала дагӀва ва ма агӀаззал магӀна, гьеб дагӀба баялъулго бигьалъийила, амма гьеб дагӀба байдал гьеб хӀакъ гьабиялъул дагьлъигойила. Ва хадубехунги ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб бу: «Фала янбагъи, рекъоларо, ан яхтаррал инсан, инсан жив вукӀине гуккун, щетӀаца жинда ккезарулел жалаздалъун напсалъул гуккиялъги». Гъолъ дагӀба бараб заманаялъ Аллагь вукьулин абун рес гьечӀила гъос гъоб рукьул хӀалбихьи гьабичӀого батӀа-батӀиял гӀаламатаздалъун, ва рес гьечӀила гьес гьелдасанги тӀалаб гьаричӀого батӀа-батӀиял хӀужжабиги ва гьединанго далилалги, дуе Аллагьги аварагги вукьулев ватанани, щибха дуца гьелъие чӀезабулеб хӀужжайин абун. Аллагьасул рукъувеги гъов улев гьечӀунани, какалалъул тасамахӀлъиги гьабулеб бугунани, цо гӀужда бан, цо гӀужда бачӀого какги чӀвархьезабулеб бугунани, каранде къараб дуниялги бугунани гъос, къарунлъун, бахиллъун, я жиндиего хвезабизе кӀоларуго, я Аллагьасул нухалде хвезабизе кӀоларуго, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьеб дагӀба бай Аллагьги аварагги вукьулин абун гьеб букӀи, хӀакъикъаталде гӀагарлъиялдасаги гьересиялда жиб цӀикӀкӀун гӀагараб. Гьелъ рукьи абулеб жо, гьеб буго инсанасул рекӀелъги, мацӀалаги, лугбуздаги загьирлъизе кколеб жо. РекӀелъ гъурущ, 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 гъурущги бугунани гъосул, мацӀалдаги гъобго бугунани, лугбалги ругунани, хӀарам-хӀалаллъи батӀалъи гьечӀого хам бачулеб, нилъеда лъала гьуркьу-гьуркьу гьес гьабулеб цо-цо кӀи-кӀи сураталъ хӀакъикъаталде гьев вачуларевлъи. Вачизе кканани, рес гьечӀеблъидал гьелъул асар инсанасулъ рукьул загьирлъичӀого. Велъ хадубги ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб бу, дуца вукьулин абун дагӀба байдал Аллагь, мисалалъе бусани, дуца щиб жуйила Аллагьасе букьулеб гьабулеб бугеб? Дуца щиб жуйила Аллагьасда рихараб тулеб бугеб? Цинги напсалдехун дуца мугъ рехун. Аллагьасукьа хӀинкъулин абулеб бугунани, хӀинкъиялдалъун щибила дуца тулеб бугеб? Гьелъ рес гьечӀо нилъеца гьаб мавлид муцӀалъ, гьабщинаб авараг вукьулин ахӀи-хӀурги гьабун, дагьабгӀаги нилъеца рукьул асар загьир гьабичӀого. ЛъугӀана мавлид муцӀ. Мавлид муцӀ лъугӀараб маха довго анлъу чиги имамги гурони каказдеги вачӀулев гьечӀунани, довго имамги анлъу чи гурунани дарсидеги хьвадулев гьечӀунани, жагьлу букӀигун цадахъ, довго имамги анлъу чи гурунани, Аллагьас нилъеда тӀалъурал цингиха авамирал тӀуразе, хӀалал-хӀарамалда гьуркьу батӀалъи гьабизеги вукӀулев гьечӀунани, нилъее цинги нилъеца тӀубараб муцӀалъ гьабураб ахӀи-хӀуралъ щибха кьелеб? Кьезе жо гьечӀеблъидалха. Нуеца халабе хӀежалъул заман букӀула, хӀежалдаса нилъеца пайда бусуларо, цӀикӀкӀун дунявияб пайда бусулин абуниги мекъса ккелар. Гьединанго Рамазан муцӀ бачӀула, Рамазан муцӀалъулги нилъеда бихьула, Рамазан муцӀ лъугӀидал лъугӀун ула кинабго жо, лъагӀалида жаниб лъабго нуха будильникги лъун Аллагьас нилъ кантӀизарураб махалъ, цо кӀиго ракагӀат суннаталъул базегӀаги сордо кӀудияб махалъ радакье рахъиз ккеларищха? Хасго нилъер столазда тӀад, цебе ханзабазул столабазда тӀад букӀичӀеб кьер-кьераб тӀагӀанги бугеб заманаялъ, цугидал ракьазда ракьалги бугеб заманаялъ, жиги-жуги нилъер наслаби дураги ругеб заманаялъ, гули цӀадуда гъуркь, хинал машгитахъеги рачӀичӀого, ракъунги гьечӀого, къечунги гьечӀого, гьедагӀан кӀвар гьечӀого Аллагьасул динги тун, нилъее цинги гьеб рукьуца щибха кьелеб? Нилъ жакъа къуялъ хӀинкъизе ккараб жо бу, тӀубараб гьаб мавлид муцӀалъ нилъеца гьабулеб бугеб рукьи, нилъер нифакъалде сверугегийин абун. Нифакъ щиб жо кколеб? Нифакъ ккола рекӀелъ гьечӀеб жо чияс кӀалалъ аби. РекӀелъ гьечӀеб жо чияс лугбаз гьаби. РекӀелъ гьечӀеб жо чияс загьир гьаби. Эб ккеларищ нилъер мавлид муцӀ лъугӀараб заманаялъ нилъ довго хурив, довго Муса абун, долго дол лъугьулел ругунан? Нилъеда лъази ккола лъагӀалида жаниб лъабго нуха цо чияс курс лечения гьабулеб бугунани, кагӀан нахъе ккараб больницаялдагицин дагьа-макъабгӀаги гъосул гемоглобин бахизе ккеларищ? Дагьа-макъабгӀаги гъосул черхалъул лъикӀлъи хӀасуллъизе ккеларищ? Дагьа-макъабгӀаги гъосул иммунитет къувалъизе ккеларищ? ДагьабгӀаги гъосул гьурмаде кьер мухъ бачӀизе ккеларищ? Больницаялде арамахаги довго вукӀана, къватӀивеги довго вачӀана, щибха долъул ккараб? КкечӀеблъидалха, къуйил гьабаб гуриялъ, больницаялъул квен кванайги гуруго, больницаялъул койка кквеги гуруго, кквей жо бугебищха? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ нилъее къварагӀун бу жакъасеб къуялъ нилъеца кӀванагӀан хӀаракат бахъиз. Добго цо мухъ машгиталда, добго цо мухъ машгиталда, добго цо мухъ машгиталда тӀадего цӀикӀкӀуларел цого чи руго. Русу жамагӀаталъул хӀалтӀи гьабизе ккани цого-цого чи рукӀула киса-кирего, нужерги гьединго букӀинарищха гъоб? Каказде хьвадулел цого чи рукӀула, как будто дол цуязухъе вахӀюго бачӀичӀеб куцалъ, дол цуязухъе Къуръаналъул аятго рещтӀичӀеб куцалъ, дол цуязухъе аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннатго щвечӀеб куцалъ, гьединан жагьиллъуда нилъ ругел заманаялъ нилъ рукӀула цо балагьалдасаги цо балагьалде нилъ улел. Гьелъ абурабу ал-Имаму ШафигӀияс байтазда жаниб: «تعصي الإله وأنت تظهر حبه», мун Аллагьасе гӀасилъулев вугила, дуца Аллагь вукьулин загьирги гьабулев вукӀун. Гьебго жо букӀинарищ аварагасдехунги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун? Авараг вукьулин абулев ву, какда цера нахъе суннатал ралел гьечӀо. Авараг вукьулин абулев ву, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, цо 100 нухагӀаги салат битӀулев гьечӀо. Авараг вукьулин абулеб бу, жиб-жиб сурдуйл телевизоралдасан бихьизабурабщинаб модаялда хадув авги улев, айги улейго. Нуеца халабе, ниж гӀажаиблъизаруна цо русулъа щведал магӀарухъ бугеб, магӀарухъ абизе бегьулеб, школалдаса къватӀире ясал рачӀулаго 10-абилеб, 11-абилеб классалда ругел киналго рукӀана тӀажалги ретӀун, ай гӀемерисел. Кида букӀараб Дагъистаналъул тарихалда гӀарал ясаз бихьиназул тӀажал ретӀулел? Лъица нилъеда гьеб тӀад гьабун бугеб? Ва гьединанго вас гьалусе, васаз тӀад ретӀулел тӀадкъарал джинс гьалусе, рукугӀ-сужуд кин гъос гьабилеб гьабун, рукугӀ-сужуд гьабулев гъосухъ чи балагьизего бегьилищ? Лъица нилъеда гьеб тӀад гьабулев вугев, хан къанагӀат букӀуни, яги тӀасан хӀукуматалъ нилъеда фарзлъун лъун букӀуни гьечӀеблъидал, жанисан гьечӀеб рукьи. КӀал щибилан ахӀданиги щиб нилъер гъов жаниб бугеб рукьуда рекъунлъидал лугби хӀалтӀулел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ракӀги бацӀцӀад гьабизе ккола, гъоб ракӀ чуруклъиялъул гӀаламат ккола гъохъ. Гьелъ хъвадулеб бу ШафигӀияс: «هذا محال والقياس في القياس بديع». Гьеб дуца Аллагь вукьулин дагӀбаги бан Аллагьасе гӀасилъи, гьеб батӀулаб жо бугила, батӀулаб жо бугин абун. «لو كان حبك صادقا لأطعته». ХӀакъикъаталда дур рукьи ритӀухъаб букӀарани, мун мутӀигӀлъизе вукӀанила, «إن المحب لمن يحب مطيع», вукьулев чи вукьулев чиясе мутӀигӀав вукӀулин абун. Цо чиясе цо гӀадан йикьун йигунани, дойгун свиданиялде ине къачӀалевги вугунани, гъос хвал гьабула долъие букьулеб духиялъул махӀ. Дос хал гьабула долъие букьулеб ретӀел. Дос хал гьабула долъие букьулеб прическа. Жиги-жуги тӀугьдул русулел ругони, букьа-букьараб тӀегьги бусуларо. Тюльпаналищ рукьула долъие, розабийищ рукьула долъие, хал гьабулари, гьабула. Нилъеда бихьула хӀакъикъаталда фанат лъугьарав чи футболистасухъ, досул хьитал ретӀула дос, дос ретӀулел, досул футболка ретӀула дос, досул прическа гьабула дос, жиги-жуги гъов стадионалда дос бахъун рехараб футболкадухъ кьулеб букӀула чанго мили-миллион доллар, букӀулари? БукӀула. Гьев хӀакъикъаталда жакъа нилъеда лъазе кколеб жо, нилъееги Аллагьги аварагги вукьулев вукӀарани, нилъерги цо дагьа-макъабгӀаги гӀаламат зарилъизе ккелароанищха? Дица гьечӀин абулар, амма нилъер ахӀи-хӀуралда рекъон хал гьабунани дагьаб буго, цӀакъго-цӀа дагьаб буго. Хал гьабураб махалъ цо данделъиги гьабун, цена бакӀарун улеб гӀадин дол цуял, гъолдаго релълъун кквезахъин буго нилъерги. Рамазан мус лъугӀана, лъугӀана, мавлид мус лъугӀана, лъугӀана, хӀежалдего нахъвуссараб махалъ, гӀаксалда какде хьвадизе кколев чи досда ккола, КагӀбаялда сорухъ тӀаваф гьаби жиндие лъагӀалицаго какде вачӀичӀониги гӀолебин абун. Гьеб гурищ букӀулебха? Бегьилищ гьединан? Бегьуларелъидалха, гьедагӀан эс гьечӀого бусурбаби рукӀиз бегьилищ? Гьабщинаб вагӀза-насихӀат гьабулеб буго, гьабщинаб вагӀза-насихӀат гьабулеб буго, Хасавюрталда рузман къоялъ гӀинкъилъилеб хӀал букӀула, гьаб мажгиталаса, доб мажгиталаса гьарулев вагӀзабаз щиб гъоркь кьелеб, вагӀзаги лъугӀана, киноги лъугӀана, довго гъурив, довго Муса гӀаракъи бичулев гӀаракъи бичизана, хъалиян бичулев хъалиян бичизана, риба гьабулев риба гьабулев ана, фальшивый товар бичулев фальшивый товар бичизана, хъалиян бухӀулев хъалиян бухӀизана, гъоркь кьей жо бугебила? ГьечӀеблъидалха, гьеб жакъасеб къуялъ нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо нилъ гӀабдалзаби гӀадин гьечӀого рукӀиз. Гьелъ хъвадулев хадубги ШафигӀияс: «في كل يوم يبتديك بنعمة», жиб-жиб къуйил Аллагьас дуе кьулел нигӀматал ругел. Вилълъа, жакъа дица цо ичичӀалисесе Мерседес кьунани русдацаго бицизе бугох. Хасго дибирасе кьунани гьеб «Голос Америкалицин» щуматилаха. Гурищ ругеха? Дубецин щуматилех. Аллагьас нилъе жиб-жиб кьулел нигӀматал дагьалищ руго? Берзул нигӀмат, гӀундузул нигӀмат, чохьол нигӀмат, рекӀел нигӀмат, хӀатӀазул нигӀмат, нигӀмат гуриб жуго бугебищ нилъер? НигӀмат гуриб жуго гьечӀеблъидал. Гьелъ хъвадулев вуго: «في كل يوم», жиб-жиб къуялъила, «يبتديك بنعمة منه», Аллагьасдасан дуе нигӀматалу, «وأنت لشكر ذاك مضيع», мун вугила гьеблъе шукруги гьабичӀого гьеб гӀадада хвезабулевлъун. ГӀадада хвезабулевлъун. ГӀали асхӀабасда цӀехолеб буго, радияллагьу гӀангьуясда, кин нужер рукьи букӀараб аварагасдехун абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун. Гъос абулев гьев вукӀанила жодое буцӀцӀудасаги хирияв, лъималаздаса хирияв, умумуздаса хирияв, улбуздаса хирияв, жиги-жуги къечараб къуя цӀурураб лъин кинха букьулев чиясе гьелдасаги хирияв вукӀанинаб. СулхӀул ХӀудайбияталъул къуялъ ГӀурват бни МасгӀуд витӀулев вуго, радияллагьу гӀангьу, исламалде вачӀизегӀан Къурайшаз аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, переговорал гьаризе ругел гӀадамалгун цадахъ. Гъос абулеб буго, жинца дубе гьаниб бер щвезабунила, щал чиде гьал асхӀабзаби руго МухӀаммадида сверухъ ругел. Чанго суналъ аздаги рихьичӀел ХӀабашиялде ун, ва гьединго Маккаялдаса Мадинаялде унго щал чиде гьал руго абун. Гъос абулев жинда мулукал рихьанила румазулги ферсазулги, амма гьединан хӀурмат гьабулев чи дуниялалъул рукъов вихьичӀила, гьес хӀацӀцӀу гӀодобе тун хӀацӀцӀу ракьалде щулароанила асхӀабзабаз жодор черхалда бахъун гуруг. Каки чурулел лъел тӀири гьез гӀодобе тӀинкӀизе толароанила, гьурмада жодоца черхалда бахъун гуруго. Гьеб хӀадис буго бицулеб ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда жаниб. Гьединанго ГӀабдурахӀман бни ГӀавфица бицулев Бадруялъул къуялъ рагъул майданалда жив кванара квегӀалде балагьида рахъалде кӀиго гьитӀинав гӀолохъанчи вугоанила ансаразул. Гъов кӀиясго, ай, лъимерха, гъов кӀиясго жиндехун вуссун абунила: «Я гӀамин», гӀарабаз абулеб къагӀида, Абу Жагьл кинав чин вугев абу, Абу Жагьл кинав чин вугев, кивун вуго Абу Жагьл? Жинца цинги гъозда абунила нужее гьев щейин абун. Гъоз абунила жодода рагӀанин гьев Маккаялда вугеб маха авараг какулев чи вукӀанин абун. Жодое къварагӀун бугин гьесдаса рецӀел бусизе. Жинца цеве вачӀарав Абу Жагьл вихьизавунила, довила абун, кӀиявго вац вукӀарав гъов, жеги цинги гьанжего-гьанже балугълъиялде рахарал чи, цӀум гӀадин речӀчӀун анила кӀиявго досда тӀад, цуяс вуртизавун, цуяс чӀварав дов. Цинги кӀиявго вуртаравго эбелалъухъе, эбелалда руххел бицизе жодоца Абу Жагьл чӀванин абунха. ХӀакъикъаталда гьеб ккола рукьи, нилъеда лъазе кколеб кинаб, асхӀабзабазул букӀараб кинаб, жакъа нилъер заманиялъ бугеб абун. Явму РажигӀ ва Биъру МагӀунаталъул къуялъ гьеб ккола асхӀабзаби рекӀкӀги гьабун, чӀвазеги чӀван, кӀиго сахӀабияв асирлъуде ккараб къо Хубайб бин ГӀадиги, радияллагьу гӀангьу, гьединго Зайд бин Дасинаги. Хубайб бин ГӀадиги жив вукӀула чӀвазегӀан цеве асирлъуда ккун, гъос гъозул чи чӀван вукӀиялъ цевехун Бадруялъул къуялъ. Гъо рецӀел бусизе ругел чагӀазул ясалъ абулеб буго жододайила гъов гӀадинасев гӀамал-тӀабигӀат берцинав чи вихьичӀила, хасало щибго пихъ Маккаялда гьечӀеб къуялъ, Жал муцӀихъан балагьидал кьер-кьераб пихъ жодода гъосда аскӀуб батуланила, киса дуе гьаб абидал Аллагьас кьунинаб. Метер чӀвазе вугеб маха жодор гьитӀинаб лъимер хъурщун ун бугоанила гъосда аскӀубе. Гъолдаса цебе гъо жиндаса 100-ги тӀалаб гьабун малъал къунцӀизе чӀвазегӀан цеве. Жий хӀинкъанила, жиндир накуялда тӀад гӀуду кӀизабун гъов лъимерги гьитӀинаб гъолъулъ вас гьандилев вугоанила гъов. Жий хӀинкъидал, жиндир хӀинкъараб сурат бихьидал, гъос абунила дуда кколев жинцав чӀвазейищин чӀвалев, чӀваларила жинцав, нахъе виччан вачӀанил. Цинги чӀвазе хӀубуда вухьарав Хубайб ибн ГӀадис абула, разияллагьу гӀангьу, гьес, алхӀамдулиллагьила, Аллагьасе рецц, Аллагьас жиндир гьумер Мадинаялъул рахъалде гьабураб авараг вугеб рахъалдейилан абун. Ругъун Къурайшаз къазабулебщинахъе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялда жанив вугев жив туркӀуланил, туркӀуланил. Ва гьединанго Зайд бин Дасина гъогун цадахъ асирлъуде ккарав Абу Суфьяница абулеб буго гъосдехун: «Я Зайдила, дуе бокьинищила мун Мадинаялда вукӀизе МухӀаммадгун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, гъосул бакӀалда, гъо дур бакӀалда гьанив хӀубуда вухьунги вукӀун?» Гъос абула, жиндир бакӀалда аварагни кивилаха жиндие вукӀизе бокьулев, Мадинаялдаги вукӀун заз къазе бокьан гурила жинда эсдайинаб. Гьеб ккола хӀакъикъияб рокьи. Амма нилъер щибха бугеб? Нилъер жакъа балагьараб заманиялъ нилъер бихьула, я Расулаллагь абун ахӀделел. Амма нилъеда бихьула гъов ахӀдулел гӀадамазул я руччабазул ретӀа-къай букӀуларевлъи, я жиндирго ретӀа-къай букӀуларевлъи. Дой цуе ахӀдел йикӀарай киниги гӀараб улкабасан цуе гӀулухъанияс ва МугӀтасима абун, ай дов цебе исламалъул тарихалда вукӀарав цевехъан полководец мун кивилев вуго кумекалъе, амма жийго кӀазги къачӀого, расги гьарщун биччан. Долдаги лъачӀого дов МугӀтасим, рас бахчичӀез гьавурав гьечӀевлъи, дов вукӀаравлъи гьавурав, расги бахчарал, гъиратги бугел, ревностьги бугел, яхӀги бугел, ничги бугел, эбелалдасанги инсудасанги. Гьеб лъазе ккеларищ нилъеда? Велдаго цадахъ жеги кӀудияб балагь ккола цо гӀараб передачаялда гъояс ахӀизеги ахӀун, саламатав цӀаларав абулев ведущияс ахӀулев гъо ячӀайла цо убач гьабизе дуда, нада бакьулъ гъосги убач гьабуна, нилъеда лъала анлъго суниде яхаре гӀаданалда квер хъванани какичури биххулевлъи, мазаннату шагьват, шагьват багъарулеб бакӀ гъо букӀиялъ, 10-10 хадусун баре гӀаданалъул нада бакьулъ телевизоралдасан убач гьаби кин букӀулеб? Гьеб кинабго ккола нилъ руго цо театразде лъунха. Цо театр дун гьитӀинаб махалъ вукӀулан, цо «Зарницайилан жо», цӀулал тунчулги русун, цӀулалха автоматалги русун, гранатабиги русун, салютила заряйинамх. Гъоб жо нилъеца диналъул гьабураб заманиялъ, дов цӀулал тунчузги, цӀулал гранатабазги къуват кьолареб киниги нилъее кьелищ? Гьеб нилъеда гьанисан лъазе ккола. Гьелъ кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъеца, нилъер каказде цӀикӀкӀел гьабулелъун, дарсазде цӀикӀкӀун рачӀулелъун. Нилъер щиб бугеб? Клубахъ цӀикӀкӀун ратула, спортзалахъ цӀикӀкӀун ратула, жиги-жуги эбел-эмен ру Кизилюрталдаса Хасавюрталде Гамидовалде лъималги рачун хьвадулел спорт гьабизе, дир гьелдехун инкар гьечӀо. Гьеб куцалъ гъураса кӀварал гьанире гъол рачулеб махалъ, авалалда бугеб машгиталдеги рачизе бегьиларищ гъол, Гамидова щиб жо, Аллагьасул рукъ щиб жо, кинаб цебесеб, кинаб кӀудияб бугеб. Гьебги лъазе ккеларищ нилъеда, нилъ бусурбабазул наслабилъидал? Гьединго нилъеда лъазе ккола салафу-салихӀуназул заман, жиб ахӀи-хӀуралъул заман букӀичӀеблъи. Салафу-салихӀуназул заманиялъ тихо и мирно хӀалтӀи гьабулан. Амма нилъер заман буго цо глушитель буртараб машинаялъул мисал, кьвагӀан хъел бусунулеб тяга гьечӀого, амма гьаркьал рукӀулел шагьар цӀурахъ. АсхӀабзабазул гьаркьал рукӀулароан, гӀамал букӀулан. Гьелъие мисал щибха бугеб? Мисал буго, Маккаялдаса Мадинаялде бала 10 къо, 9-10 къо лъел рекӀун вачӀулев чияс. Гьеб 10 къуялда жаниб асхӀабзабаз бухъараб хандакъ ккула 5 километраги бащдаб. Гьеб хандакъ окопха, гьеб окопалъул гӀеблъи ккула 4 метраги 62 сантиметр. Гьеб хандакъалъул гъварилъи ккула 3 метраги 94 сантиметра. Гьеб ккула 10 къуялда жаниб бухъараб жо. Кин бухъараб гъоб? Ракъизеги ракъунищ, нилъ гӀадин гӀурцӀизеги гӀурцӀунищ? Ракъизеги ракъун. Жабирица бицулеб бу, жалила лъабго къуялъ щибго тӀагӀам кунчӀел рукӀанила гьеб бухъулеб замания. СахӀихӀу Бухариялда, ал-Имамул Бухарияс рехсухъ, 5 километра халалъи, 5 километраги бащдаб, 4 метраги хадуб гӀеблъи, 3 метраги хадуб гъварилъи, я тӀасан чу кӀанцӀулареб, я жаниве ккарав чи къватӀив вачӀулареб. Жакъа нилъер чан бугеб, русуги рекъун, рахъ бахъун бажаричӀеб. ЧӀехӀе-чӀехӀиял минаби руго нилъер, воротаби руго кута-кутакал миллионал кьурал цоцалъ къец бан гьабураб, амма доб минаялда цебе нухда бугеб дункӀу цӀезабулареб, цо рукъ лъухьараб хӀунщи бангӀангицин, мусор бангӀангицин. Ще, жаниб бакӀалъул гуруго, къватӀиб бакӀалъул ургъел гьечӀо, къватӀиб бакӀалъул ургъел гьабизе гъосулъ иман гьечӀеблъидал, иман букӀараб анани гъосда хӀадис лъалаан: «Изалатул аза гӀани тӀарикъи садакъа», нухдасан зарал базабулеб жо инаби садакъайин абун, жагьилавги вуго гъов. Иманги загӀипаб буго гъосул, жиндирго рукъалъул гурунани цоги дуниял хӀукумат хваниги ургъелги гьечӀо гъосул, гъов чи ватӀан бокьулев кколеви? КагӀан гъов ахӀданиги патриот, патриотилан патриот вукӀулев гъов? Я, гъов вукӀула кӀалзул патриот, вагъизе ккараб мехалъ лъутулевха. Лъутулев патриот вукӀула гъов. Гьебила 10 къоялда жаниб гъоз бухъун бугебщинаб жоялъухъ балагье нуж. Гьеб жакъа нилъееги къварагӀараб. Гьелъ абула: «Если душой подойти, то всё получится», – абун. Гъол ракӀгун рачӀана хӀалтӀуде. Нилъ кӀалгун рачӀула, гьав кӀалгун рачӀараб мехалъ жо лъугьулар. Бокьараб ишалде рачӀизе ккола яс-берги гӀудун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Нуца халабе цоги мисал, нуца гьаб щиб бицулеб, цо нилъеда нилъерго рукьи лъазе букӀизе. Гъазватул Муъта абун гъазват буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чӀаго вугеб мехалъ жиб букӀараб. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас румал хӀадурун ругила рагъизейилаги абун битӀула 3000 чи вуго аскар. Гьеб аскаралда тӀад лъула Зайд бин ХӀариса, абула, гъов чӀванани ЖагӀфар, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гъовги чӀванани ГӀабдулла бин РавахӀа, гъовги чӀванани Амру, нужехъ бугила букьарав тӀаса вищейилан. Гъол дуре щвараб заманиялъ халагьатаб нухалъ инигун Муътат абулеб бакӀалде гъозда дандчӀвазе бачӀун батула 200 000 чи вуго аскар. 200 000 чиги, 3000 чиги. Нужеда къадар лъалеби, математика давагиха. Щибде гьабила амру бугеб маха ГӀабдулла бни РавахӀатица абула: «Лейла, нуж алжан тӀалаб гьабун гурищила рахъарал, алжан нужеда цебе бугин», – амух. Гъоз нахъ руссизе къутӀи гьабуларо, рагъула гъо румалгун. Румалгун рагъизеги рагъун, 3000 чи гурун гьечӀеб аскаралъ 200 000 чи вугев румал нахъе къазарула, лъабго бетӀер чӀвазеги чӀван, ункъабилеб бетӀерлъи Халид бин Валидихъе ккедал, гъос гьабула цебе бугеб нахъе бачун, нахъа бугеб аскар цебе бачун, хьулбуда бугеб дубехун, дубехун бугеб гьанибехун бачун, цо гьаб жуги гьабун, гъос хӀинкъизеги гьарун нахъе къазарула гъол. Цинги гъо аскарги бачун нахъвуссула Мадинаялде, цуцуял лъугьула гаргайзе лъутун рачӀине ругин абун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъутичӀила, цӀидасан гьужумалъ ине рачӀарал ругин абун. 3000 чи, 200 000 чи. Гьеб ккула хӀакъикъаталда хӀакъикъиял бусурбаби ругеб маха букӀулеб жо. Жакъа миллиард абун бусурбанчиясул щибго гьечӀо. Я рекӀизе гама гуру, цинги ха, я рекӀизе самолет гуру, я рекӀизе поезд гуру. Цого цохӀого цохӀо нилъги квартӀаги сельскохозяйственный труд. Гурищха? ТӀокӀаб жо гьечӀо. Ще гьечӀеб, ще гурелъидал иман гьечӀолъиялъ. Иман бугеб маха нилъер химикалги рукӀана исламалъул тарихалда. Иман бугеб маха нилъер математикалги рукӀана исламалъул тарихалда. Иман бугеб маха нилъер медикалги рукӀана тарихалда. Иман бугеб маха нилъер ГӀусман асхӀабасул заманиялъго букӀараб бу флот. Жеги Европаялдаса эбеде гама щиб жо лъазегӀан, ГӀусман асхӀаб разияллагьу гӀангьу кида вукӀар, ГӀусман асхӀабасул заманиялъ букӀараб жо буго. Цинги Петр Первый кида вукӀарав, долдаса чанго азарго сонун хадуб. Иманалъ жал гьаруна гьиммат кӀвар бугелъун. Ще иманалъ жал рачун напс квегъизе. Иманалъ жал рачун напсалъе адаб гьабизе. Иманалъ жал рачун берцинаб хьвади жодоца хӀалтӀизабизе. Иманалъ жал рачун Аллагьасукьа хӀинкъизе. Жакъа нилъее сундулго ургъел гьечӀунани, киса цӀезабиялъулги чехь цӀезабиялъул гурунани, нилъер щиб иманги щиб къуватги ха букӀин? БукӀуларелъидалха. Нилъее жакъа гӀемерисезе кӀиго батӀалъи букӀула диналъул вацасда гьоркьоб. Цо хирияб машинада рекӀаравги, цо копейкада рекӀарасдаги гьоркьоб. БукӀулелъидалха, я, квер бачигицин батӀаяб букӀула. Рукъу вилълъа чай гьекъезейин абигицин батӀаяб букӀула, кӀалъайгицин хисула. Дуда. Амма гъов копейкада рекӀарав ватизе бегьула, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда рехсухъе, чанги чи вугила мискинав, язихъав, басрияб ретӀелалъул нуца саси къавулев нахъ чӀвадулев, амма цереги ккун, жинца квералги ккун дугӀа гьабунани, Аллагьас гьесул дугӀа къабул гьабун, мугӀрул щуба меседе лъугьинаризе бегьулев. Гурищха? Нилъеда гъов вихьуларелъидал, ракӀ беццаб букӀин, нилъеда беразда бихьула, цо хӀудав чиясул хирияб машинаги, ресалда вукӀиялъ досул кисине буги гӀарацги, может, он цо дагь-макъаб жо дир кисунивги сунут гьабизе бегьилин абун. Гурищха? Гьеб буха бугеб жо, жакъа нилъер реальностха, нилъ релълъулел щивав зургех. Гьеб бу жакъа нилъер хӀакъикъияб къагӀидаха. Ухуват, вацлъи гьечӀо, вацлъиги гӀарцуцана, хъулухъалъана, цӀаруцана, цинги мискинав вугунани дов диналъул вацасда тӀутӀгицин чӀезе чӀухӀулевги буго, цинги кинаб къуватха нилъер букӀин? БукӀуларелъидалха. Гьел диналдаса рикӀкӀалъичӀо нилъер къварагӀуну диналде гӀагарлъизе. Гьеб бу жакъа нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб. Амма нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жо пара-пара Аллагьас гьавун букӀин. Сурату Зарияталъул 49 абилеб аяталда хъвавухъе: «Ва мин кулли шайин халакъна завжайни лагӀаллакум тазаккарун», жинца жиб-жиб жо пара-пара абун бижанил. ХӀатта чамасакӀил гъветӀгицин бу бихьинабги цӀуябги, букьараб хер буго бихьинабги цӀуябги, атомгицин буго плюс-минус, гьединго рукьиги буго гьересиябги хӀакъикъиябги. Гьересиябги хӀакъикъиябги. Гьелъ нилъеда лъазе ккола доб гьересияб рукьи гӀемер халалъулареблъи. Доб халалъуларо доб. Нисиралдаго ругеб махаго цо ХӀажжажин абулеб цӀаруда кино букӀана доба. Доб киноялъул цо фрагмент бихьана нижед. Сукайнатин абун агьлул байталъул гӀадан йиго, долъухъе вачӀун вуго ХӀажжаж, гьанже ай кӀалъадулев вуго ав ХӀажжажгун. Ва хӀинканайда дой Сукайна чӀаго яхъизев никӀарани, чӀаго вайв никӀарани, гьай артисталдаса цоги батӀияб куцалъ долъ тӀабигӀат гьабиладайинав. Цо муцӀал инчӀо доб роль хӀарай Сукайнат йиго, кӀазги гьечӀого, гьарщун расги, интервью бусулаго долъ абулеб бу, бищун захӀматаб жо бугила жодое гъоб кино бахъулема, гъоб исламский ретӀел ретӀи. Рукьи лъугӀана Сукайнатил киноялда йикӀарай кино лъугӀигун цадахъ. Гурищха? Чан серия батаниги рукьул ахир рагӀалде щванах. Гъодинаб букӀула гьересияб рукьиха. Чан вуго диналъул вац къвалги бан вукӀарав, гъурущ сабаблъун ватӀалъарав, хъулухъ сабаблъун ватӀалъарав. Амма нилъер мазгьабха, амма салафу салихӀуназул мазгьаб щиб букӀар? Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ХӀасанил мугъзада кверги бахъулаго абулеб букӀичӀищ? Гьав жиндир ясалъул васила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, разияллагьу гӀангьуясул хӀакъалъулъ, гьав жиндир ясалъул ва сайид вугила кӀиго бикьараб къукъа цулъиялъе сабаблъун вугев. КӀиго бикьараб къукъа цулъиялъе сабаблъун вугев. Жакъа Чамаха нилъер бахӀарчилъулев гьединаб бикьараб къукъа цулъиз? Кинавго мух-мухидад речӀчӀана, кинавго тортидад речӀчӀана, кинавго долларалад речӀчӀана, кинавго евролад речӀчӀана. РачӀа гьанже вацал гӀадин рукӀиз. Кинав вацал? Долларавищ? Мух-мухилищ? Тортилищ? Кинал вацал? Я. Кинал вацал? Гьелъ вацлъи гьабизе ккани бихьинал рукӀиз ккола, цӀуял чагӀаз вацлъи гьабулар. ЦӀуял чагӀазха. Вацлъи гьабизе ккани бихьинал къварагӀула. Къун бергьизе лъалел чиги рукӀиз ккола. Гурищха, къун бергьизеха. Дов ХӀасан гӀадинан, АхӀмад Зиявдин Кумашханавияс хъвадулев ву, додинан къун бергьиялъ Аллагьас гьабунила досул насабалдасан Магьди гӀалайгьиссалам вахъилан. Гьеб бу жакъа нилъее къварагӀаралдасан. Жакъа нилъее къварагӀаралдасан. Гьеб бу жакъа нилъеда лъазе къварагӀаралдасанги. Амма авараг вукьизе кканани щиб къварагӀулеб? Авараг вукьизе кканани ракӀ букӀиз ккола. Хвараб рекӀее чи вукьулар. Цо хварай гӀадамалъе чи вукьулуй? Цо хварав чиясе гӀадан вукьули? Рукьи бу рекӀелъан бахъулеб жо, чувстваби. РекӀелъан бахъизе ккани ракӀ букӀизе ккола чиясулха. Гьелъ хъвадулев лъикӀал гӀадамаз назмабазда жаниб бицун эсул хабар халкъалда лъалищ, хварал ракӀал чӀаго гьарун гьечӀеблъун. Бицун эсул хабар халкъалда лъалищ, хварал ракӀал чӀаго гьарун гьечӀеблъун. Нуеца хала гьагъаб динияб уровнялъул къадаралъ букӀула гьагъав чиясул гьагъалдехун гӀенеккиги вуссиги. РикӀкӀалъиялъул къадаралъ гъоб бихьул гьакъвадизе, свадаризе. Цо-цоял какилъ эхет тарамаха 100 нуха гьакъадулелда релълъун гьадинан лъухьулеб мегеж жиб букӀула, лигам гьакъадил рукӀула. Гурищха? Ще, какилъ гьечӀо лаззат. Завкъ гьечӀо. Гурищха? Мех-меха дуванивги балагьула, хӀетӀе цун бугищ гьечӀищила, лъугӀан мех кьандивги балагьана, гъува уркьан шайтӀан улевгищила, лъугӀана цинги, хвичӀанищ дудахъ? Эбила, лаззат йохъ, бичӀчӀулев гури. Лаззат бугев чи, яс, гьадав ЛенинилгӀан адаб гьабула, Аллагьасда цеве эхет тарамаха мавзолеялъулгӀан. Нужеда гьада Ленин мавзолеял цевего солдат гьадин вихьулуй? Я, вихьуларелъидалха. Гьале гьадин чӀун вукӀа ширичӀогух. ШиричӀогуха. Аллагьасда цеве эхетарав бусурбанчияс хъарсизе хутӀараб жо гъос букӀулар. Нисилал дургем нижер цере рачӀулан цо-цо Жазаиралъул, Алжиралъул студентал, цо дал кьурараб тайпаха лъикӀалги рукӀинаш дозул. Гьаб хъарсана, гьаб хъарсана, хъадия кан цуг ба хъарсуги асилан. РекӀеде ккар вайхьан дов бакӀи хъарсизе. Цан гьанжи тӀубани дуреб. Гурищха? Гьанжи тӀубани дуреб. Цинги какилъищ хъарсдулев, какищ батараб хъарсдезе, какилъищ гьакӀкӀадулев, янш дуда, какилъищ мегеж кӀвекӀулеб. Гьаб какищ гьаб буго дуе, яги парикмахерскийищ буго, щиб жари буго? Цо жо букӀиз ккелариле? Гьеб бу жакъа къуялъ нилъер ахӀвал-хӀал, тӀухьдузда хъвала: «Лисанул хӀал антӀакъу мин лисани макъал», хӀалия мацӀ цӀикӀкӀун кӀалъалеб бугила кӀалзул мацӀалдасаги. Рисалатул МугӀавана абун тӀехь буго, ахир абун нужее бицун тела. Гьелъул 60-абилеб страницалда хъвадулев ву: «Фа инна икъбалал гӀабди гӀала раббигьи», лагъ Аллагьасде вусси. «Ва гӀибадати лагьу», гъос гъосие гӀибадат гьабиги, «гӀала къадри махӀаббати лагьу», гьесул гьесдехун бугеб рукьул къадаралъ букӀулел. «Вал махӀаббату», рукьи, «табигӀатун лил магӀрифа», рукьиги лъаялда нахъбилълъулеб жо. Аллагь лъаларо тӀухьдул цӀалун. Аллагь лъаларо. ГӀаксалда, гӀакъидаялъул тӀухьдул гӀемер цӀаларама чи цудав чохнути лъугьула. МугӀтазилатал кини хасо шарикал камур рукӀуларищ? ГӀаршалда гъуркьу вегуну, къехетунуг вачӀула анайилан. Оста ккун ва маршруткалъ линияги ус Махачкала нахъе хьвадулев вугоинан. Гуриле? Цудав чохнути вукӀула. Аллагь лъазе, устул гуро гьадин кквезе, вихьизе, махӀ сунтӀизе Аллагь гьечӀо. Инсанасул мозгалдаги кӀоларо. Инсанги инсанасул мозги бу бихьанщинаб жоялъул анализал гьаригуни тӀукӀа жо гьечӀеб жо, анализал гьаризе Аллагь материя гурелъидал вугев, Аллагь лъала цохӀо рекӀеца. Аллагь рехсарамах чӀагояб рекӀеца. Къуръаналда хъвавухъе, Сурату Нажмалда, аварагасул хӀакъалъулъ, бицулаго, «Ма каззабал фуаду ма раа», рекӀеца гьереси гьабичӀила МигӀражалъул къуялъ бихьараб жо, цевехун рекӀеда Аллагь вихьарав вукӀиналъ, бераз вихьарав Халикъ БетӀергьан ритӀухъавунила рекӀеца. РекӀеца гуро нилъеда Аллагь вихьизе рес гьечӀо. Гъоб ракӀ хун бугунани, гьебмаха вукӀулаха гъов цо диниял жал гьарулев, загьириял жакъа нилъ гьадинан, гурищха, дов цо чи вукӀулев кин гьадин цо движение гьарулев щибго лъачӀониги, гурищха, ушу абулевилиги абун. Цинги лъула гъол жал гьаризе, лъулеб жоги букӀуларо, асарги букӀуларо. Гьелъ ракӀ къачӀазе ккула, ракӀ къачӀалеб къагӀида букӀула, гъолъие хӀалтӀизабизе ккулеб диета букӀула, цебе ккара-ккара кафелдаги чучун бачун, чехь бугӀун бачун, цебе ккара-ккара бакӀала лъулъун сокалги рачун, щиб бугел халабичӀо, главный жо животаялъе понравиться гьаби, цинги Къуръан гъоз гьадин чӀараб махалъ ва «Ма каззабал фуаду ма раа», рекӀеца гьереси гьабичӀо, бакъ гӀадин кинаб цебе чӀезе букӀулей гьединаб жо? Я. БукӀуларелъидал. Гьанже машинги бачун улев вугунав, жиб-жиб заправкалда цеве щухъе цӀехула, бензин бацӀцӀадаб бугебищ гьечӀебищилан. Гурищха, жиги-жуги, какичӀуги тӀамун, истихараялъул какалгицин разе руго, щибаб ракӀ тӀезе бачӀулищ, бачӀуларищ, гьетӀулищилан. Цинги, гурищха? Как гурез гьавулел цуги-цуги истихарабиги гьариларищха, бичӀчӀанищ дудахъ? Олги гьариларищ? Гьелъ материя беэбеккедулаго нилъ рекӀедеги, нилъерго диналдеги регӀун гьечӀо. РегӀун гьечӀо. Как будто нилъее НухӀ гӀалайгьиссаламасе гӀадин гӀемерал санал ругел киниги, церехун къарнабазе гӀадин санал гӀемерал кини, 60, 70, 50 лет, щиб жеб? 70 гъурущ цо чиясул кисине вугони, 4 гъурущ гъос абила шагьаралде витӀулевгун, алъухъ щиб бусили дедушкайилан? Абиларила. Щиб бусили дедушка? Ал-Имаму Гъазалияс хъодулев вуго, 60 сун чияс балев вугони, 8 сагӀаталъ, 8 сагӀаталъ хӀалтӀе, 8 сагӀаталъ гӀибадат гьабе, 20 сун чиясул кьижун улев вуго. 20 сун чиясул хӀалтӀунги улев вуго. Гьеб 20 суналъул гьитӀинаб хераб заманги гьуркьуб цо дагьа-макъал саналха. Гьеб гьитӀинаб гьеб цо дагьа-макъал саназда жанивги гъов дуниялалъ гьавулев тӀадги рекӀун, вехе векеризавун, эхеде векеризавун, вехе векеризавун, эхеде векеризавун, хӀама гӀадин гьавулев гъов факъир, ахиралда хӀама гӀадин хвезеги хула гъов, дов цо Кизларалда хварав киниги ресги унтиги чӀван хулев вукӀарав чи, объектал ралев вукӀарав, шагьадат битӀизе кӀучун объект, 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 объектилан. Зикруйищ гъос бачили, бачизего бачулари зикру. Бачилищ гъосха? Эбу, вацал, жакъа нилъее лъазе къварагӀараб жо, нилъ гьедагӀан лъикӀаб состояниялда гьечӀо. Гьаб нилъеца бицараб состояниял букӀиналъ, цин тӀуцебе Дагъистан хаду, Кавказ хаду цогидал, гьелъ ру цӀикӀкӀулел неформалал. Гьелъ руго цӀикӀкӀулел наркоманал, гьелъ руго цӀикӀкӀулел саяхъал гӀадамал, гьелъ руго цӀикӀкӀулел цуги-цугидал гъурщил хияналъе, хӀалихьалъе эмен-вацасе гӀунтӀун гьабулел гӀадамал. Щегурелъидал гъоб ракӀалъул контрол нилъехъаги ун, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвавухъе щетӀадухъе ккун бугъоб. Доб хӀадисалдаса нилъги рикӀкӀад руго, инсанасул къаркъалалда жаниб гьанал кесек бугила, жиб лъикӀлъанани инсанги лъикӀлъулев, жиб квешлъанани инсанги квешлъулев. Гьеб гьанал кесекалъул кӀвар бугев чиги чанха ватулев жакъасеб къуялъ. ТӀарикъаталъул тӀухьдузда жаниб хъвалеб буго, нижедагуцин гӀемер рихьана чанги херал руччаби, гьададагӀан бугел чӀумазул мугь, гьададагӀан тӀеренлъарал гӀемер Аллагь рехсеялъ. Жакъа нилъер щиб бугел? ГӀемер цӀакъ дол чӀумал тӀамизе кӀвахӀаллъе чочик буго гьанже килищ тунку-тункун гьабулевха, дол цо резиновый соска лъимаде гӀадинан. Гурищха? Гьеб буго резиновый соскаха, чӀумазул бакӀала резиновый гъол кьуна чочик, эбелалъул кереналъул мух-мухил бакӀала соска кьуна, тӀехьалъул бакӀала цӀаларал чагӀазухъе планшетал кьуна, хвараб макинав данде бан, цун къандалъуда жанивги, хадурехун вугезе кьезе ккела, гьамуссор дуцаги дудаго хадур рачӀаразухъе кьелан. Гури? Я. Гьамуссор дудаго хадур рачӀаразухъе кье. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе. Нилъее къварагӀун гьаб диналъулъ игра хӀачӀого къварагӀун нилъ гьаб дин, цинги хӀакъикъаталда хӀаракат бахъун кквезе. Халатаб сурду буго. Халатаб сурдуял какде рачӀизе ккеларищ? Дица жив-жив дибирасда цӀехула, чан чи харуали какда вукӀаран. Цо-цо дибирзабазни жодоцавги 10 чи нахъалъула. Гурищха? 10 чи нахъалъулаха. Микьго вукӀун ватан, 18 гӀезавула. Лъаларо нужер имамасул чан вукӀаравиле, ну лъала хайда бу букӀичӀеблъи. Эбги лъалайт. Кин лъалеб абунани, нецаво дун вугин бихьун шайх. Гьал мутагӀиллъун ругин гьазаги абулан, дун куккизе лъунге нуж, дун вугин бихьун шайх, старый волкхи вугин. Гурищха? Нужерги рукӀула ругъулха. Анштута. РукӀула ки бежулеб, белъулеб, пулеб, кьабулеб, хӀайтӀ-гьуйтӀалда гьоркьоб. ХӀайтӀ-гьуйтӀалда гьоркьоб гьабулеб жо гӀибадат гуро. ГӀибадат радакьеги рахъун, Аллагьасда цере гӀудизеги гӀудун, цинги как ахӀизе заман щварама машгиталдеги ун, я Раб, дур загӀипал лагъу мун дида гурхӀайин гьавулеб жо гӀибадат бичӀчӀулев гури. Борщги ккулаго, тортги ккулаго, пулавги ккулаго абулеб жо гӀибадат букӀуларо. Гурищха? Гьеб жо букӀарас гьабулах, букӀараб бичасда абун, ани вачӀанец гьабураг, гьабизе гӀурцӀизан кваназе гавилан, досги гьабизе ван, нилъеца гварунщина жал. Ще, досие жо щулев гелъах. ГӀибадат загьирлъизе кколеб бакӀ батӀаяб бакӀ буго. Понимаешь, дуда? Гьаниб ишкал буго. Аварагас абураб букӀиялъ хайцаго бицулев вугеб. Бугулиги рогьалил какдеги чи рачӀилаанила, гъозда лъалеб букӀарани жодое, цо ракьа щулеб букӀи дагьа-макъаб гьан тӀад бугеб. Гурищха? Хъурщунги рачӀинанила гъох. Гьеб аварагас абураб жо бицулев чи вудунхъ. КъварагӀун нилъер гъоб ракьаги гьечӀого вачӀарав вуго дов, Аллагьасе гӀоло вачӀарав. Ракьаги гьечӀого вачӀарав. Нилъ гьареги Аллагьас, ракьаги гьечӀого Аллагьасе гӀоло рачӀулесан. Ще, доб гъанимат щулев маха мунафикъзабиги рахъулев вукӀан гъазаваталъул рагъалде. Рагъги загӀипаб бугунани, азу рахъалда къуват буго асхӀабзабазул рахъалда, гъаниматги цӀикӀкӀун щулев ма рахъулан дол, амма тушманги къуватав вукӀун, хӀинкъиги вугеб маха рукъурги чӀулан дох. Ва дин нилъги ккечӀого букӀизе, гьанщулев маха рачӀун, щулареб махалъ тӀагӀун. Гурищха? Гьеб маха гъоб дин муха нилъер чай-чакаралъул дин, учузаб динха. Гурищха? Учузаб дин. Учузаб диналъ дин кидаго учузлъуларо, амма нилъ учузлъараб махалъ къимат нилъер букӀуларо. Нилъеца дин тӀадегӀан гьабунагӀан, нилъги Аллагьас тӀадегӀан гьарула. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее диналъул адабги хӀурматги гьабизе, халалъун гӀайибги гьабуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.